Coj nej los saib hnab nawb. Hnab zoo nkauj na, rov qab los xaws dua lwm lub lawm na. Ntawm no yog nqi zog xwb os, nqi zog xaws xwb na. Me nraug Hmoob, koj tsis qhib koj lub siab hlub kuv tiag tiag ces zaum no kuv tsis tos koj txoj kev hlub lawm. Kuv txawm tos tau koj txoj kev hlub los yuav thaum kawg koj puas yuav xaiv kuv, ces kuv mam li ua ib siab os. Tsis tseem na, kuv tsis tseem, muab tseem tseem lawm ces tsis zoo nkauj lawm ces kuv tsis tseem na, ces yuav li no xwb lauj. Ntev zog los koj lam ris lawm, tseem tseem tsis tsheej lawm os. Xaws yuav lob lawm na. Lub hnab ces zoo li no lawm. Laj laj ua kawg nkaus li os los. Lub hnab no ces nws ntev zog lawm na, nws ntev zog, yog kom zoo nkauj ces tom no yuav tsum ib tug puab rau tom no mam li zoo nkauj na. Yog tsis muaj puab ces dawb dawb li tsis zoo nkauj. Ua hnab paj ntaub na, leej twg nyiam ces ho hu rau kuv na. Yav pem no tsis tau ua na, ua yav nram no los xwb os. Kuv yuav ua lub neej ntsib sib ceg, kuv yuav ua lub neej luag ntxhi. Puas yuav tau yuav tau li lawm na. Kuv li hnab, kuv ua tau ntev kawg nkaus los thaum no li kuv txawm tib no, tag kis ib pliag twb tiav tiav lawm. Ntawm no ces yog lub qab na, ces lub qab os. Ntawm no ces qais los zoo li no, soj qab saib thaum pib thaum xaus nej thiaj li paub los. Coj nej los saib kuv lub hnab na, hauv no nws muaj ib tug xuv, saum ncauj no nws muaj ob tug, sab nraum no nws muaj ob tug na. Nws muaj tsib tug xuv xuv ntawm no, muaj tsib qhov chaw xuv na. Nej tsis nyiam ces hu tau rau kuv los los. Kuv lub hnab na, ua tau lawm na. Ua tau lob ris lawm os, lub no mas ua nyuaj tshaj plaws no, lub hnab no na ua nyuaj kawg nkaus, ua dhuav siab tag li lawm. Ua nkees tag sab tag nrho li na. Saib hnab Hmoob tawm tshiab na, zoo li no na. Rov qab los xaws hnab dua na, lub no yog lub loj thib ib na. Rov los xaws dua na. Zoo nkauj kawg nkaus. Ob peb hnub no ces kuv tsis khaj li na, tsis khaj li, txog mob tau ob peb hnub no ces hais lus txhawv txhawv suab kawg nkaus li os. Ces hnub no khaj ib ntsis rov qab los txais hnab xaws dua na, coj nej los saib. Lub ntawm no hnub no kuv nyuam qhuav los xaws na, zoo nkauj kawg nkaus. Yog koj yuav cov hnab no mus txog rau sab Meskas teb ntshe nws yuav muaj nqis heev li os. Vim tias sab Meskas lawv nyiam yog paj ntaub Hmoob no, nej los saib hnab paj ntaub Hmoob, cov ntawm no yog hnab hu hais tias hnab kab paus no na. Hnab no nws zoo nkauj kawg nkaus li na. Hnub no loj heev, xaws yuav tau yuav tau li na. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Yuav lob yuav lob li no, thiaj tsaus ntuj tau lawm thiaj lob ris lawm ntag lauj. Tau lawm tiag tiag li na, zoo nkauj kawg nkaus na. Hauv no muaj ob chav na tab sis kuv ua tsis tau rau nej saib na. Ib pliag mas lam ua rau nej saib. Nej saib no muaj ob chav. Tau lawm. Zoo nkauj kawg nkaus no, nej tus nyiam ces hu rau kuv qhia nej ua na. Qhia xwb 500 txhiab na, tsis hais yog xaws na.